todos, estamos aquí en un nuevo video tutorial, hermano. Bueno, estamos aquí para aprender cómo hacer una pinche fogata, hermano. Bueno, los materiales son los siguientes. Ah, me pasé de verga, cabrón. Bueno, lo que necesitamos es un poco de leña. No la encuentro. Aquí está. Okay. Estaba pinche lejos, carnal. Bueno, luego tenemos que conseguir un pedernal. Bueno, esto lo dejamos por ahí a un lado para poder hacer la pinche hoguera o fogata. Bueno, ya. Si quieres hacerlo más pinche hardcore, pues coges aquí un pinche tetrabrazador y pues lo cargas, ¿sabes, carnal? Bueno, estamos aquí y poder. Ah, me pasé de verga, carnal. Bueno, hasta aquí el video tutorial. Espero que os haya servido. Dadle al like y suscribirse. Adiós, canal. Oh, pinche Adam de verga.